kase boy mu ubeti na ensempi ka ho anopa ya yesin kunwan ye de bro 21st clinic kadaworo ma no pa ya bi agije obi an bomode ne bowura ho na kwaje apomden mizone 5G no so ya gibi na ebebo adwuma no wayene ni ama krancha da zo of mami premier ni mene nana kwabna kesi mampanyini nana do dan kwa kufuado waso repeteta kremo asabre sikani sunsum ya e friend inflation no ejuno hamu nchemu no aduonu ensia chiri ponson wiebe afene be kona wieye no ebeba begina hamu nchemu no edunum ni nyina ya hihye papa wode agu akwamu se woboa ama o my Ghana isikasem ikomu ahaye ade ba ko a o mei afie twemu ni de wo mu nyina eyesikani sunsum ekosoro na bafom ye free September imu no ano na ejuno hamu nchemu no aduasa enwotwe echiri po ebako mampanyini nana do dan kwa kufuaro se nieme nyina adi adanse se kakra eniema eba fom odi asami tuja wo my Ghana Christo som kabom ko Christian Council of Ghana wako na tena ye abankasie mu wo wie ena wosre wo nu se eya wo monkai wo my no empai bom. I think that the signs are becoming clearer and clearer. The rebounding of our economy is already going on. The very high rates of inflation that we suffered last year are coming down systematically. We're looking from the 50% figure, and by the end of this year, we'll be looking at an inflation rate of some 26-27%. And by the end of next year, hopefully, we'll bring it down to 15. I would love to be able to go back to the single-digit figures that were featured my first term. But nevertheless, the country will see a significant reduction in inflation between now and the end of next year. Mampanyini na nado dan kwa ekufuado. Kane mampane John Dramani Mahama na mabe fonten tafidi no so the Ghana 4P18 komo nyina no yesa ne yakoso ya kire se ewiase nyina no eka ho asemu na ohwa de asie ne namsoma nsuo yiri fa japade ahodo ne ade no ayade se ehadwen ne sayent on de osusu se enka saade we na mampani na dan kwa kufu ado ba bia beduru no wo ya enka betimi abo ne nsamo a wona mabe fonten tafidi no so on ya cheni nsuo no ebu kama fa obi ne chance dan edan ne chance dan na ya boso no ebu kama fa so sani pay de obehia aye relocation etina nat ye de ano ato de nipa nyina ka se ye declare situation no under emergency na oman ni nyina yensre na yemma oma beboa emeboa ye esane se en nen kai kura no oman ayefa no heti mini asa okay a abra oye ne to wo mo no Ghana wo mu declare state of emergency no Ghana ko ikoma oman no 3 million eti sa de nsuo ya ye nkofu yi enya de a sabe eye mattress ene emo nipa no life and property asay eti ayade a also mamu ni nyina no ye hwese enimani ni ye ehefa ne ye yi wo mo edo mako na obatumi enya babi atena na mo fa na wo mu no po no atumenya adusuade bi mpo asua de ma mo da so ye de aban beka so ye titi esan se de dikan o mampanyina nkasa o de nya ko hunu sidi a edoma nsua form no mu na wa hye bose de obefa so bia obetimi ama o man ha o mo no obeye enti no obeye no sabe akyerɛkyerɛfoɔ ese me no ka say Ghana Medical Association wo ma deploy wo mu members akɔ sabia no Titu a doctor for what voter region. And so it tells you say, yeah, even to declare state of emergency now. I can declare, but 2 minutes on my opinion is a actually say a 2 heady 4 year. One more declare one state of emergency. Ghana, I have what 3 million. Just a over look at you, Sunny Bayer, who mine, alcohol. Then so I cause of modern media. A bribia bet of a engineers because of question the Diano. We live some Rabia Dua. We yewura Isaac Owusu na ye Nat President kanema mpani John Dramani Mahama kasa na chi no so ni nsɛmtwɛfo HS asɛm ya to akasia bono eso asɛm kroya oba hima wo mape avetikpo ya wonu agina mu edema adihye ho west emensini no mama akuseme otosumienu se na no sembia na nado dan kwa akufado beka ya Ghana for twetwe na srani abasafa akoso mosu tade no wo se wono de otiase enyi na nipa bi na achia na no sanse omo ha obebre ebi ya janan ni nsuo ni akwan yesese ya kan wasem ene idi abai se wo ba bi kura ya de ni ebenya card ni wakono agese ni kwadwapon anase bato we nyina ye hawo ese Ghana for ye kan wasem your promises I say immediately you will see to us and in the long term
he will see to us. Joke kakra president koye say e can vote anka wamba ha no eno mo adani news eno na mo di chi yasema atu ya ye kanu eno mo amfa anya asem joke kakra president ye no eno na mo di ayasem journalist mo so ye ni anje mo ho afen so baby a nsuo na adu no emu eye tum eye black eye fake bomba emu yinkan nature say yarea bem seriously contaminated nti yeda ho across nsuo na yarea beba no we can't contain it nti ye need this kasa no pay we need immediate action either omubema yen road a befa so akọ camp wo normal barricade no river no mama aku seme wotoso mienu ɔman mu mmeranifoɔ ɔmo wɔ nkabo mu kopani paade ma ɔmo yɛwura yɛ ɔboafo na kasa ɔpani no asɛm a wɔka nyinaa no ɛyɛ tietia kyerɛ sɛ ngoma hyɛm ɔbɛfo kwabena frɛmpa ɔboaten ne report ba abɔnten na ban hwɛ na ɔntu hɔ anam ɛne ne bɛtumi aboa ma nneɛma nyinaa so atumi awie pɛyɔ. Please permit me to touch on the raging menace of illegal mining in Ghana. The harmful effects of galamsey are all around us. We cannot gloss over. Land for the cultivation of staple food and cash crops have been affected. There are studies that galamsey is contributing to death amongst children. Despite the efforts and assurance of government to deal with the menace, there appears to be a general consensus that not much has been done to effectively and roundly deal with it. The GABA holds the view that a lot more can still be done to effectively deal with the menace. That poses a serious threat to our survival, especially in this period of climate change concerns. We call on government, political leadership, and key stakeholders to show more political will and integrity in decisively dealing with the galamsey menace. Any ya etwagu ye Ghana Bar Association President Yewura ya oboafo na yetenenkan. Any PP amanyoko ewura no bi won ma yetuatefo ba ko ne Dr. Kwabena Kennedy won na di atuate dom no anim won de ote America na ya no watoto aboa na de aban PP for park so anopai wo se Godfrey de abo adame aban lawyer pani se wo kan sembi efa gadam se hu a woni anantuo ni nyina da ne se won TB da se ni DC for abekan sembi efa gadam se hu na Godfrey de abo adame so abeya no se ni DC for so ni anantuo san se won ma breso no obi piada ni wo mutumi chi no twe na so e wo gadam se hu Kwabena Kennedy se Godfrey de abo adame nkana no ntum san se wo evidence bebre ya ko betimi atwo obi aso nya Dr. Kwabena Frimpong Boateng nensam ena no wo hwe. The Attorney General is not fighting corruption. He is protecting the corrupt. He is part of the Protection Brigade for the Achim Mafia and its allied forces. This is not fighting corruption. Who doesn't know our forests being destroyed, our river bodies being destroyed, and this report shows soldiers protecting people who are doing galamsey. You didn't even need Professor Frimpong Boateng's report. Evidence is sitting right in front of us. We see all this. Excavators. What happened to the excavators? And if anybody was ever in doubt, they can look at the drinking water. So who do they think is making the drinking water dirty? What? Dr. Kwabena Kennedy. Honorable Simon Yao Awaji ena kasai ono na odi atudwa ya wo trese no kureni wo hwe constitution na yede ye adwuma e wo Ghana hase no a ne fa ba bi e ma omampani be de Dr. Alhaj Mahmoud Baumia ekwan so no ye dwamtani de ma police adwumaku no kure nyame anim ne ayade se hadwen eku e friend se coalition for integrity in governance na opani ne ejina mu a wo kasa de mo kire se ebe ya ye hwe hoye na ene ba bi hakakra Baumia na ye obi a o chairman for Ghana Police Council and then me no kasa se sia no Saturday no because he swear you in as a vice president of the country no ache say baby akot na no de unye partisan so by o mine de o ba be hwe NDC for so una hwe MPP for so one of hwe CBP ana nkofo mu ni party bia mu no so by ye nyina ye vice president sia me no kasa se sia no se no mampeni no na bi de che no vice president wa picking form wa kofa form a person me pray flag bearer of a political party a MPP enti ahono na me ye hu se no isi akofa party atare ye ahye enti bebi a wo na wo ye Ghana Police Service Council no ahono enye partisan position eye bebi a we are in charge of Ghana's police service security na ehwe o man so no internally no wo na chairman ehwe ho so isi so when you anima pie akofa form se ko pray flag bearer of a certain political party no ehwe say ahono wa fumra or see the president shall appoint a chairman of the Ghana Police Council in consultation with the
Council of State. And yeah, it will be a Dema Coalition for Integrity in Governance. Era Yao Awajina Yatenenkai. Nanara dan kwa kufadro she Ghana for boss we besi asoda kese edi ama wasuru nyankrompon na bibini na Christopher yenyire kobomu a yakome yensa so akire wasuru abompa ye na so awonsam de Ghana for mu abunim ayedeja enura ne nam framem so sofo danka Williams ene papa isula na ba wo mo ka board of trustees ho atwron krata se adwuma no wo nya biem esanse kududu bi wom enkrata bi esese pm on training what to report to be a wo so woman Assembly Executive Director the National Cathedral Project Dr. Opoku Mensa Wabamonte so say enya no kure bia na wadete no ekoso ememu ne emengna ada wo say toti wo ka meeting ba ko bi kro mo koye asofo emienu ama so mu wie yom de ho nkrata nyina da e de koma wo mti no kure bia nim abusia ye koya nim wo ensamfo from ya nuanom ya wakofa entos efri ni je Burkina Faso ya de e ba wo man mu sabaya ye benya bi ato adie no wo mo ne ye nuanom Sompa 98.9 edi nkomom kire se asem no ha o na de no kwa na eguso a ekoso ntokwa ekoso e wo ye nuanom enche ho no no ya de se e ha dwen ye pa na asa de o hawo ne amane e se de abre adwuma o mo ye no woni ye nuaba ekuanyako eche Daddy any day tomatoes no tono me to tomatoes me to jene sa na ma ni nyina na ne po ayedin tomatoes na ye mere sensuo no to kase bebira mantos ni ko e ba koretimi ko sensuo no to ma de be ye buru bi akoretimi poro na bere na poro nti e ma ne ko tinka krakakra be dom ya ba na no ana ye ton nti ama na ne ma ne po ayedin aka kakra bi su na ne ma ne na abebu kura wo mfa nya hwe ene ka yi de ye ton 1 million no de betimi ton be 10 cedi ana asa 5 cedi na na de nyema ne boade ada abusia we eye ensamwa ye nuanom edi free sunwane ebre yen na bosuma center market wona san komo efiri ba na kura mu kura so ye nuanom so a woto jene so etiemu ebise no boye de bia jene no efiri ba mo se ntoka bia si wonti ama jene no boye de pa ye no pra ye nya hwe no boye o fa se ne na ehia no 70 cedis ana 80 cedis into ye se na jene no roba ngisa wo hye ne 2 million won hye ne 2 million nya de be so na wo wanye bi was se last 2 weeks na jene no ehia no 1.2 na ehia no 1.2 dan so ne ngisa wo hye ne 2 million abusia yakoya ni mo nsam from ya jinemu a osunwa West Municipal Director wa bo adwuma de ma pomuden owura ne konka ena de abetu dwa wo kiremu se enkwada anu aduonum nwotwe ye maayewa ne memu wa akwada ye mo wo nyenyem ye na enkwada ye se bebe wiase na memu wa ne maayewa nsunya akukuduro si yebo si ya mamma boa wa mo back to send a criminal abortion ye no anunie entu ba mu pa be piem sunwa West dia abortion yinsentuguo eya de a ekoso pa wowura konka ene Sompa nsentwerofo na twetwe nkoma a wasi every 2020 ene 2021 no ene yinsentuguo ni eturumudu kuku num hihye nkwada duro eme mututugu ye wakeka de bomu a bebrebe wasi ehu entu o mefrase ya wo mo ye nkyerɛkyerɛ na ne nyina bebusa nkwada no wasi mi pese mi kosku enye sanso na mdinyin sen ne konso a ye besere mi to ayedwumadie bi a wo mato ne din se safety net ye hu sa wonyem no ane ayerewo na kyerɛ se kasa kyerɛwo se de be na turumudu kuku wo meche waduro nkoto anyin sen no kofo owo bi nso emfama and teenage pregnancies and also your mofram man or maybe or monthly so or more fair through our movie, I be a cost of accommodation so a data or one and I say figures one of my HFA, I see Biano and what I say in Nina. Now, and or more my back than I saw it, I might do my fancy and I can't now, they in fear they 9 days, 2019, one or your record, 480 abortions. They are done the sense of my bottom of pregnancies. 2020, 462, 2021, 444, and 2022 is 402. But 80 January, everything September, I think 258. Like I say, idea or 24.
Yina, I can't with you, I can't deny it to say I did to a brand was. If you did disaster, then a promodia say, you never be a fan. Now, did you can't come to the put them there a friend of Medash, any program, you see one of my Ghana Health Service, any Singane West municipality, I can't. Wey a municipal director de ma de show mo Sunya West wo rather na Konka. Unit Committee Secretary Emmanuel Nyamina kasa or kasa free tafo for mass honum ningina ye se eyanentie se nkofo bi afa ekwan bi so age obi nkwade afri nsem susu se ebia sani pa na oda ho na won ka tiasefo ho bi no o ekromfo ana yebusa ewura yi se papa wada roma wate sa asem na wate ade na betimi ni yache yo ho no mo ana omo frɛ ye ka sɛ omo te so obi ewu da ho a omo nim de asie bara no paron frɛ no mo se won wi kura ene me free ba bia mo no ono abo nso eni ha to frɛ me ti me free ba bia mo na mba beduye no na che sɛ onka no bi ewu enti ye ba se ye ba be so ogu ampa na se ongu yi no na che se ke ba ne ko nwie de aka bia ke betime nyam information bi from on about so fortunate ye ba no enti no de nim fa ho da bi ko ma de ni no koyo hovo I wish I be say broke because ne tiun nyina papa but me timi nkyere say e ade we pote panti na ya bunu aprepra no anase akonfo bi ne take na je ne ho ne ma no wampene no am struggle no makunu dia ende entimi nkyere Abusiano pai baby awonam bia no nyame wadom na ade achi wudi ese ni da so ho ne mom se yare bi na ajeje wo a bomoden se uduwa ne bechirim ewo ye nkrabata bia ya eben wo 21st clinic ho asem na me ne wo kan yare ye body efe ne se sciatica no nyame ye wadom na se e bia wunim obi ya sa yare bi wo no so anase wan kasampo ene yare yi e ha wa mesrew pa ni die kwan so bomoden se ye nkrabata bia ben wu bia no beko ho ne ye ji wa free sa wo hawo ne amane num yare ne so sisi achi ho e fa wo to srem na nkokom ho nantu besi wo na pon si fam no abusua emutimi hyehye wo saa beka se bia watia aduro so na se bia ya so eja e wo nanum mesrew sciatica yare no ho no ewiase nyina obi agitum sa mpa 21st clinic de ye na ye champion wan kasa ye nkrabata ne doso yare bia ka ho bia so ye sa we twa herbal treatment papa bi we twa scan massage papa bi so we twa ediagu ehwemu bia no ye e wo nipadua no ho fa number ne sisia na enim komo 0540 311 311 0540 311 na pemizo any 5G ni bi akire kwan no pai ba bia wonam bia mo amoton drinks e wo kwan ho ne traffic light asene ade nyina so esrem se mizo any 5G no eno an obia etumirika wo pe bi obi oteka mu twa mame wo mizo ho mame wo 5G ho ni kasem wo mu ne se ba bia wo bia na be friend number na good TV na se no mesra Dr. Silas Edge so na wa package bi kama na ode amount ba bia ya de bebrel 0246 270221 0246 270221 offer ya Dr. Silas Efa na wamani ubi kama so mami hanopai Kasian wasi yera santi ebo Benedict samu for penny kuku wa Veronica Jando bebo Juma sada na Kevin wanu so shechi MC aho edimai ohini ni ama kranchada zo ani midi mene nana kwabra kese 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540 311 311. There's a 21st clinic. One way sciatica expert. Honorable members, order. Mr. President, on my morning in our ATL. Run.
mo nyinaa ase sɛ mo hui mo president ɛyɛ de adura Sompa paroni ba emre a ɔde ɛsra me ho na matie sikinkin asɛmi atɔ makoma so sɛ Ghana ni bia emeke sure sɛ ne sabɛka adura ɛfrɛ no paroni ba me bi ɛwɔ ne fie na ɛbɛboa sɛ yawo osisi na yɛ oya wo na ba bia yɛ oya bia o de kan ɛbɛkɔ yɛne finance minister ɛbɛkasa na ɔman budget yɛyi mu 10 billion Ghana cedis ɛde aboa adwumakuo a ɛyɛ saa aduro yi na nanteɛ no mabawa a ɔnni adwuma yɛn nso so ɛnya bi ayɛ paroni bam yɛsisiadeɛ ne honamyɛ aduro sonko kora a Ike Pharmaceuticals Limited diaba FD agye adwadeɛ nkratoɔ yi atum. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals.